Okay. Go. Good morning. Today, paper presentation is chaired by Professor Donald Pipiao and I am Professor Tintin Nue. It is a great pleasure to honor the paper presentation regarding the medicine, cardiac medicine, and Department of Medical Research. And today, paper presentation will be presented by five participants. So, presentation will be 10 minutes and 5 minutes will be question and answer. But for the sake of the time, we will present the presentation. After the five participants, we will ask the question and answer. So thank you. So Professor Donam Pipiao, we invite the first presenter. Good morning, good morning, everybody. And now we are going to start our paper presentation. We will have 5 presenters who is going to present different papers from different background. And the first paper will be presented by Dr. Somea, who is from the medical Defense Service Medical Academy, and the paper is association between ABO, blood group types, and severity of the COVID-19 infection. Dr. Somea, please. Good morning, our respectful chairperson and attending professor, senior and junior colleagues. I am Dr. Somea from Department of Medicine, DSME. Today, I would like to present the paper. The title is The Association Between ABO Blood Types and Severity of COVID-19 Infection. As introduction, COVID-19 pandemic has spread rapidly across the world and has caused over 98.7 million confirmed infections and more than 2.1 million deaths. And Myanmar has also suffered burden of COVID-19 pandemic and has caused over 136,000 confirmed and more than 3,000 deaths until 23rd January 2021. Clinical risk factors for COVID-19 morbidity and mortality are OH, male gender, obesity, such as cardiovascular disease and diabetes mellitus, chronic kidney and liver disease, cerebrovascular disease, and chronic obstructive pulmonary disease. Blood group antigens present on RBC are permanent, fixed, and lifelong biological markers. The distribution of the ABO blood group varies in population throughout the world. In Myanmar, blood group O is the commonest, 36%, and blood group AB is the lowest, 7%. In addition to clinical significance for transfusion and transplantation, ABO blood antigens had biological significance and may be associated with predisposition or protection from many diseases. There are associations between ABO blood groups and a number of different infections or diseases as the follows. Recent evidence suggests ABO blood type may affect risk of severe COVID-19 infection. Presence of anti-A and anti-B antibody, which could potentially block to the addition to the spike protein and ACE2 receptor. They found that blood group O has the lower risk and blood group A has the higher risk of COVID-19 infection. There are relationships between ABO blood group and COVID-19 infection, severity, and demise. There are many research studies, but they have some contradiction and discrepancy between the results of the study. This study finding would have the clinician to be aware of the importance of the ABO blood group antigens, not only in the treatment of the COVID-19 infection, but also in the risk estimation for severity of COVID-19 infection. Our aim was to study the association between ABO blood type and severity and death of COVID-19 infection. Our objective was, number one, to identify clinical data, age, sex, and comorbidity status of COVID-19 infected patients. Number two was to determine ABO blood types among these patients. Number three was to find out the severity status by using WHO severity criteria in these patients. Number four was to find out the association between ABO blood types and severity and death of COVID-19 infection. These are our materials and methods.
Study design was hospital-based cross-sectional analytical study. There were 428 COVID-19 infected patients. Study site was military COVID-19 medical centers in Yangon. Study period was from September to November 2020. These are inclusion and exclusion criteria. These are our research procedure. Baseline clinical data, access, and associated comorbid diseases from all COVID-19 infected patients were recruited from military COVID-19 medical centers in Yangon and explain about study procedure and getting informed consent. Severity assessment of COVID-19 infection by the WHO severity criteria and ABO blood types determination and are recorded in the proforma and data analysis. These are our working definition. ABO blood group was determined by side heme agglutination test and COVID-19 disease severity status by the WHO criteria as mild, moderate, and severe. These are data analysis. P-value were determined by Pearson chi-square test and the level of significance was set at p-value less than 0.05. Ethical clearance was obtained by Hospital Research and Review Committee number 1, DSGH 1000 vetted. These are results. In age distribution, the youngest were 12 years and the oldest were 100 years. Our mean age was 43.15 years. In age group distribution, majority, more than 70% of patients were less than 60 years and 26.9% were more than 60 years of age. In this study, male were predominant, 75%. In severity status, 321 patients were mild cases and 29 patients were moderate cases. 59 patients were severe cases. Patients were expired in this study. In ABO blood group distribution, blood O is the commonest, 30.1%, and blood group AB is the lowest, 30.8%. These are the comorbid disease in this study. In association between age and severity status, nearly half of the patients were greater than 60 years of age, and it was statistically significant. In association between gender and severity status, 7% of patients were severe in female in this study. In association between associated comorbid diseases, severity of COVID-19 infection was statistically significant with more number of the comorbid disease. In association between ABO blood types and severity and death of COVID-19 patients, 103 patients were mild cases in blood group O. Blood group B has the higher risk in this study. The remaining had relatively low risk. In distribution of ABO blood types and severity and death of these patients, blood group B has the highest proportion, 84%, and AB has the highest mortality, 44.4% in this study. On discussion, our mean age was 43.15 years, 49.08 years in Iraq, and 54 years in US. 24.5% patients older than 60 years were in China. These slight differences in age and elderly population might different study population and sample size. Male to female ratio was 3:1 in this study. May have full rates of the compared to the females from the previous study. These different findings could be explained by different samples and population. In this study, age and sex comorbidity status were significantly associated with the COVID-19 severity. Proof findings of the other study, Canada and China, are were the same. Blood group O was the commonest in this study. The lowest group was the blood group AB. These findings were contradicted with the other international study in China, America, which blood group A has high risk infection and O group has the lower risk for infection. These inconsistent findings were explained by different populations, including different races and regions. According to normal population-based blood group distribution, as blood group O is the highest, followed by the B, and then A and AB severely. In the present study, blood group B was likely to have higher risk to get severe COVID-19 infection. Blood group O had the low risk for severe infection. These findings were similar to various international studies, although the present study finding was statistically not significant. The other remaining blood group findings from this study show various discrepancy results with other studies. In this study, highest mortality was in severe patient in blood group AB, 44.4%. This finding was similar to China's study, despite of being
different study population. In conclusion, according to our study, Black group B had higher chances to get severe COVID-19 infection. The highest mortality was seen in Black group AB. Larger studies are required to get stronger association. These are our recommendations. This study has some limitations. In this study, recruited study participants only from military medical COVID-19 medical center. Thus only reflects the small population of the COVID-19 infected patient. Larger population-based cohort study are needed to strong. These are our acknowledgements. First of all, I would like to say thanks our Professor Head Colonel Kimpupia for permission to conduct this study and all the staff of the number 1 DSC Mingladok and Military COVID-19 Medical Center in Yangon and all the participants of the study. These are our references. Thank you very much for your kind attention. Thank you, Dr. Somi Ao, for your nice presentation. We will move on to second presentation. Prof. Tatina, please. Okay, I would like to invite the second presenter, Dr. Sowan. He is from Department of the Cardiology, University of Medicine, Mandalay. He will present the factor associated with the mortality in patients from outpatient heart failure clinic. So I will invite Dr. Sowan, please. Wi-Fi to 2%, yeah. And due to increases in life expectancy of all population, the prevalence of heart failure increases dramatically. And despite recent advances in pharmacological and in vital therapy of heart failure, mortality remains high in both Western and Asian population. International records have shown that in hospital mortality ranges from 4 to 7%. And heart failure-related urine hospital admission was reported in many studies, ranging from 3.8% to 9% in Western populations and 2 to 6% in Asian population. From the conclusions of different population-based studies, important prognostic determinants of heart failure are: number 1, patient's clinical characteristics and comorbidity. Number 2, laboratory parameters and LV systolic functions. And number 3, treatment received. Several independent risk factors associated with high risks of death. There are patient age, gender, heart rate, blood pressure, serum sodium, urea, creatinine, presence of arrhythmia, LV systolic functions, and biomarkers. Unfortunately, only few population-based studies to determine the predictors of mortality had been done in Myanmar. So our objective is to determine the clinical factors associated with mortality. It is a single standard retrospective study. It included 175 patients who attended outpatient heart failure clinic at Department of Cardiovascular Medicine, mainly between 2017 to 2020. So our primary endpoint was to find out all-cause mortality, and secondary endpoint was to find out factors associated with mortalities in patients with heart failure. So here is the study flowchart. 205 patients were assessed for eligibility, but 30 patients were excluded because of loss to follow-up. So 175 patients were included in the study. Here are the results. Mean age was 57%. 57 years, and male and female were nearly equally distributed. Ischemic cardiomyopathy was the main etiology of the heart failure. Over 1/3 of patients had hypertension and 50% had diabetes mellitus. So mean LVEF in this patient group was 28%, and 91% of patients were classified as having HFrEF.
So baseline systolic blood pressure was 109 millimeter mercury with a minimal 80 and maximal 170 millimeter mercury. Baseline diastolic blood pressure was 68 millimeter mercury and minimal 40 and maximal 110. Most of the patients were in the sinus rhythm group. Mean resting heart rate was 77 beats per minute, and heart rate less than 75 beats per minute. One of our patients had a heart rate less than 75 beats per minute. So 24 patients had the AF group. Most of the previously diagnosed heart failure patients were on combinations of blue diuretic with the ACE inhibitor, ARB, or ARNI and or MRA. ACE, ARB, the ARNIs are prescribed to 86% of patients, and beta blocker prescribed to 96%, and the MRA is prescribed to 90% of patients. About 50% of guideline-directed dose achieved in 64% of cases for ACE inhibitor, ARB, or ARNI, and beta blocker, and 90% for the MRA. So this table shows the baseline characteristics of the patient who survived and who died. Mean age was around 57 years, and male and female were nearly equally distributed, and as around about 6% were smokers and 40% were hypertension. So about 15% had diabetes mellitus, 12% had CKD, and 12% had stroke. 7.1% had bronchial asthma, and 86% in sinus rhythm. So these are the treatment taken by the patient. These are ACE inhibitor, beta blocker, ARNI, ARB, and MRA. So this table shows the univariate analysis for independent risk factor, which might be associated with mortalities in heart failure patient. Each were likely to be associated with mortality, but CI value cross one, so there is no clinically significant. Other factors such as sex, etiology, hypertension, and diabetes were not associated with mortalities of the heart failure. CKD were associated with mortality of heart failure. Stroke was not associated with mortality, but systolic blood pressure, diastolic blood pressure were associated with mortality of heart failure. But heart rate, LVEF were not associated with mortality of the heart failure. So these are the treatment taken by the patient. And then only ACI was shown to be associated with mortality. P-value 0.01 and OR value 0.4. So other ARB, beta blocker, ARNI, MRA, and IVA were not associated with mortality. So our primary endpoint was 7% of patients died within the 3-year follow-up period. Secondary endpoint was age was not associated with mortality of heart failure. Sex was not associated with mortality of heart failure. Age likely to be associated with heart failure. Mortality of heart, but CI value cross 1, so it is not clinically significant. Large proportion of patients ischemic in origin, but underlying etiology was not associated with mortality. Increasing diastolic blood pressure on cause more likely to decrease by 7%. Increasing systolic blood pressure on cause mortality likely to decrease by 4%. Heart rate was not associated with risk of adverse outcomes. Diabetes was not significant association with prognosis of heart failure. But CKD was associated with increased mortalities in patients with heart failure. LV ejection fraction was not associated with mortality in our study. Among medication taken for heart failure, ACE inhibitor were found to be associated with decreased risk of death. In conclusion, factors associated with heart failure mortality were CKD, systolic blood pressure, diastolic blood pressure, and ACE inhibitor.
Use of ACE inhibitor was shown to decrease mortality. Further, well-designed study with larger sample size were needed to identify the factors associated with mortalities of heart failure. So we have some limitation. Firstly, it is a relatively small sample size. 30 patients were lost to follow-up, which could affect our study results. It is a retrospective study. So thank you for your kind attention. Thank you, Dr. Sawai, for your excellent presentation. So next speaker will be called by Professor Donna PPR. Thank you for every presenter is keeping up with time. So I would like to call upon Dr. Jositu from Department of Medicine, University of Medicine 2. Dr. Jositu is going to present vitamin D status and diabetic retinopathy in patients with diabetes mellitus. Dr. Jositu, please. Good afternoon, everybody. I'm Dr. Jositu from University of Medicine 2. I'd like to present vitamin D status and diabetic retinopathy in patients with type 2 diabetes mellitus. This study was approved by and conducted according to the protocol of the Ethical Committee of University of Medicine 2. Regarding background of diabetic retinopathy, as we all know, diabetic retinopathy is a leading cause of vision impairment and blindness worldwide. The annual incidence range from 2.2 to 12.7% and progression from 3.4 to 12.3%. Recent estimates suggest that the number of people with diabetic retinopathy will increase to 191 million by 2030. Patients with preproliferative and proliferative retinopathy were more frequently vitamin D deficient and had lower mean concentration of 25-hydroxy vitamin D compared with type 2 diabetic patients without retinopathy. Regarding study method, our aim was to study vitamin D status and diabetic retinopathy in patients with type 2 diabetes mellitus. The study was done at General Medical Units, OPD, and Diabetic Clinic of North Oklahoma General and Teaching Hospital, and it was hospital-based cross-sectional analytical study. Inclusion criteria were patients with type 2 diabetes mellitus with retinopathy aged over 40 years who gave the informed consent. Exclusion criteria were as follows: patients taking multivitamins, vitamin supplements, and any other medications that could alter vitamin D metabolism. Patients with cataract, with known cardiovascular complications, with chronic stage 2 hypertension, and patients whose EGF are less than 60 ml per minute, and pregnant women. Regarding test method, blood samples of these patients were taken for serum level of 25-hydroxyvitamin D level in type 2 diabetes mellitus with diabetic retinopathy, which presence is then confirmed by retinal photograph. Here is the algorithm of our study. Firstly, we recruited type 2 diabetes mellitus patients at medical units, OPD, and diabetic clinic of NOGTH according to inclusion and exclusion criteria described above. Then fundoscopy was done, confirmed by retinal photograph. Out of 160 patients, type 2 diabetes mellitus without diabetic retinopathy on fundoscopy were excluded. And the selected patients, 129 patients, through brief history taking, data collection of age, sex, duration of type 2 diabetes mellitus were recorded, and samples for vitamin D, blood sample for vitamin D levels were taken and classified as background retinopathy, preproliferative retinopathy, and proliferative retinopathy based on fundoscopy and retinal photograph accordingly. This is the ophthalmoscope done during our study period, and this is the retina camera Canon for retinal photography. And regarding results, after recruiting 160 patients and opting out those without diabetic retinopathy, remaining 129 patients with diabetic retinopathy were included in the study. Among 43 patients with background retinopathy, only 4.7% of patients had vitamin D deficiency. But among 58 patients with preproliferative retinopathy and among 28 patients with proliferative retinopathy, 60.3% and 89.3% had vitamin D deficiency, respectively.
This is the demographic data of patients with type 2 diabetes mellitus with diabetic retinopathy. Here, among 129 patients, mean age of the patients were found to be 60.33 years, and the youngest being 42, and the eldest being 87 years in the study. This is the association between vitamin D deficiency and severity of diabetic retinopathy in patients with type 2 diabetes mellitus. Here, regarding background retinopathy, 4.7% had vitamin D deficiency and 95.3% had no vitamin D deficiency. And regarding preproliferative retinopathy, 60.3% were vitamin D deficient and 39.7% were not vitamin deficient. Regarding proliferative retinopathy, 89.3% were vitamin D deficient and only 10.7% were not vitamin D deficient, with the statistically prominent significant p-value less than 0.001 according to chi-square test. This is the pie chart showing the proportion of patients with type 2 diabetes mellitus according to the severity of diabetic retinopathy. Patients with preproliferative retinopathy was the commonest finding found in 45 patients. About 33.3% and 21.7% of the patients had background retinopathy and proliferative retinopathy, respectively. This is another pie chart showing the proportion of vitamin D deficiency in patients with type 2 diabetes mellitus and diabetic retinopathy. Here, vitamin D deficiency was found in 62 patients, that is 48.1%, and there was no vitamin D deficiency in 67 patients, that is 51.9%. Regarding discussion, vitamin D deficiency defined as serum 25-hydroxyvitamin D concentration less than 20 nanogram per ml has been associated with impairment of insulin secretion, metabolic syndrome, and systemic diabetic progression. This study shows a significant association between vitamin D deficiency and severity of diabetic retinopathy in patients with type 2 diabetes mellitus. There are many risk factors for diabetic retinopathy. In addition to vitamin D deficiency, such as poor glycemic control, long duration of type 2 diabetes mellitus, smoking status, inflammation, especially chronic inflammation, obesity, and hypertension. Several experiments have also confirmed that vitamin D regulates the neuroprotective effect of the central nervous system, which contains the optic nerves. Furthermore, these studies suggest that vitamin D levels affect intraocular pressure and ocular blood flow during the development of chronic metabolic diseases such as diabetes, hypertension, and dyslipidemia. Therefore, it is believed that reduced vitamin D levels may be related to chronic optic neuropathy. Recent studies have also shown a relationship between 125-hydroxyvitamin D and diabetic retinopathy stages, and a relationship between low levels of 25-hydroxyvitamin D and proliferative retinopathy. These recent findings indicate that vitamin D deficiency is an important factor for the emergence and progression of various diabetic retinopathy stages. Regarding conclusion, this study points out that the more severe vitamin D deficiency, the more advanced the grade of the diabetic retinopathy. Therefore, it can be concluded that there is a strong association as one of its risk factors between vitamin D deficiency and diabetic retinopathy in patients with type 2 diabetes mellitus. Recommendation. Vitamin D levels should be measured in patients with type 2 diabetes mellitus to detect vitamin D deficiency. And it may be worth prescribing vitamin D supplementation in patients with type 2 diabetes mellitus, and apparently, especially in vitamin D deficient patients and diabetic retinopathy patients. It may be an essential part of the preventive and as well as palliative measures in the near future while it demands further interventional study. Last but not least, I'd like to acknowledge and thanks to all the patients and persons who participated in this study. Here are my references. Thank you for all your kind attention. Thank you so much for your kind presentation, Dr. Jositu. And the presentation will be invited by Professor Dotin Thinwe. Thank you. Next paper presentation by Dr. Tessolin. He will present on behalf of the Department of Medicine, University of Medicine 2.
Their title is a aspartate aminotransferase platelet count ratio in severe dengue infection. So I would like to invite Dr. Tessolin to present your the topic. Thank you. On my chairperson, audience, and all my colleagues. And this thesis is a part of the academic training of my internal medicine. And let me introduce my topic. This is the aspartate aminotransferase platelet count ratio in severity of dengue infection. And my supervisor is Associate Professor Dr. Isotong. Dengue is a mosquito-borne first emerging pandemic-prone viral disease, which is estimated 50 to 100 million new infections among over 100 endemic countries annually. Incidence grown 34 over the last 50 years. Hepatic dysfunction is very common problem rather than dengue shock among dengue-infected patients, but the level of the elevated aminotransferase among dengue patients to predict the dengue severity is still conflicting. And the aim of my thesis is to study aspartate aminotransferase and platelet ratio index in severity of dengue infection. And this study is conducted at the Medical Ward of St. General Hospital. It was hospital-based cross-sectional analytically study. And these are my inclusion and exclusion criteria. Clinically confirmed dengue cases, patient more than or equal to 30 years of age and medical work, both assess acute febrile illness of 3-day duration, dengue serology test, NS1 antigen and or IgM positive. We excluded the patient who has co-infection with the hepatitis B virus and hepatitis C virus and who has a history of the alcoholic liver disease. And the blood sample was taken for determination of the alanine aminotransferase, aspartate aminotransferase, blood platelet count, and we calculate the aspartate if score by using the following equation. These are my flow diagram of my procedure. A probable dengue, we did a dengue serology. If negative, we exclude the criteria patient, and if positive, we got an informed consent. We take the informed consent and then we do the daily clinical parameter and laboratory evaluation and severity of dengue. And we, on the other hand, we do the liver function test and we calculate the APRI, and then we finally found the association between the APRI and the severity of dengue infection. These are my results. Among study population 120 patients, 67 patients are severe dengue infection, and the rest 53 patients were non-severe dengue infection. This is the clinical presentation of my severe dengue disease. Plasma leakage is the most patient, 51 patient, and bleeding is 23 patient, and organ impairment 10 patient. Some patient has more than one severe dengue feature. And these are my normal liver function test, AST. Normal liver function test is a minority of patient, 24 patient. The rest, approximately 100 patient, has an increased AST level. These are the platelet distribution. Minority of patient, 22 patient has a normal platelet count. The rest, majority, 100 patient, approximately 100 patient has a low platelet count. After that, we calculate the APRI and we find out the sensitivity and specificity. The APRI score more than equal to 4.65, sensitivity 85.1%, and specificity 90.6%. We predicted this severity by using the area anakai. The gap line significantly above 45-degree line of unity. The area anakai was 0.919, which denoted the exact accuracy of the test. After that, we calculate we find out the association between the APRI score and the severity. APRI score more than or equal to 4.65. 57 cases or 67 severe dengue cases can present correctly. Only 5 cases of 53 non-severe dengue became false positive. After that, we find out the main APRI score and we find out the association between the severe dengue disease. Plasma leakage, 51 patient has a very high main APRI score. This was statistically significant. After that, we calculate by using the bleeding. Main APRI score was higher than the non-bleeding patient. It was statistically significant. And the next one is the organ involvement. The severe dengue disease organ involvement, the main APRI score was higher than
non-organ involvement. This was statistically significant. Among the 130 patients, 107 patients are completely recovered. Unfortunately, 3 patients passed away because of the organ involvement. All these patients has a raised AST and ELD level. Discussion: clinical significance of hepatic dysfunction in adult dengue infection is important because the symptomatic pharmacologic treatment of dengue need to be modified accordingly. Hepatotoxic drugs and those who are hepatic metabolism and clearance need to be avoided. The study found that the best cutoff point for every score is a more than equal to 4.65, severity of 85.1%, and specificity of 90.6%. The study found that mean average value of the patient with plasma leakage were higher than that of the patient without plasma leakage. They were statistically significant. Mean average value of the bleeding was higher than those without bleeding. This was statistically significant, and also the organ involvement. The mean average score was significantly higher than those without involvement. This was also statistically significant. Regarding the Vietnamese study, serum bilirubin fell among almost all cases of dengue infection, as our AST ALT levels start to rise slowly from the early febrile phase and increase significantly in critical phase, reach peak in the convalescent phase. Regarding the Chinese population, they find out the high white takeout of 3.51, 10.9, and higher risk of severe dengue disease and prolonged PD, and average score more than equal to 6.98 was considerably valuable, predictive, valuable, or differentiating the illness severity. This study found to be a novel and independent instance of the severe dengue disease in using the average score. Conclusion: the best diagnostic cutoff point for average score was 4.65. The main average score of the severe dengue disease, plasma leakage, bleeding, and organ involvement were higher than non-severe dengue patients. Recommendation: there is no severity scoring system among adult dengue infection and indication for admission of the adult dengue infection. In order to predict severe dengue disease, average score can predict the severity of dengue disease. In clinical practice, every dengue patient should calculate the average index because it can detect and predict the severity of dengue disease. But our limitation is that there is a small number of the study population. These are my results. Thank you very much for kind attention. Thank you, Dr. Tesolin, for your comprehensive and concise presentation. So next paper presentation will be invited by Professor Donald PPR. This is the last presentation, which will be presented by Dr. Chang Kokowin from Department of Medicine, University of Medicine 2. The topic is Study of Urinary Kidney Injury Molecules 1 and Renal Outcomes in Fiber-Bite Patients. Dr. Chang Kokowin, please. Good afternoon, our chairperson, my senior and junior college, and all the audience. The title of my topic is the Study of Urinary Kidney Injury Molecule 1 and Renal Organ in Fiber-Bite Patients. My research was funded by the Department of Medical Research, Myanmar. As for the background, in Myanmar, the fiber-bite is one of the priority health problems identified in national health plan. And acute kidney injury is one of the major complications of rectal fiber-bite. It develops in about 20 to 30% of patients who have been bitten. In diagnosing the acute kidney injury, we mainly use 2 parameters, the urine output and increase in serum creatinine, according to the critical criteria. These 2 parameters are obvious only after the significant amount of time. The kidney injury molecule 1 is the recently discovered transmembrane protein and one of the novel urinary biomarker, which is markedly induced in renal injury, including acute kidney injury and chronic kidney disease. It can be cleaved and detected in the urine, and it was shown that cleaved domain of K1 domain can be quantified and related to the extent of renal damage. My study aim is to study the urinary kidney injury molecule 1 levels and renal outcome in patients with rectal fiber-bite. My study areas are the medical west hall in St. Tingan Jones and Lower Klapa Teaching General Hospital. My study design was the hospital-based cross-sectional analytical study. In my study, 274 patients were included. Study duration was January 2018 to December 2018. My inclusion criteria was for all patients with features of rectal fiber and inflammation
according to WHO criteria within the 48 hours from the time of bite. Exclusion criteria is patient who has a previous history of renal disease and patient who has arrived to hospital more than 48 hours from the time of bite. For procedure to be short, urine sample of the patient were collected and stored. Urinary K1 levels are measured using the ELISA assay, and patient AKI development and their AKI stagings and requirements of renal replacement therapy are measured and recorded. As for the operation definition, we define the significant urinary K1 level as the urinary K1 and ratio with the urine creatinine, which is more than 1 nanogram per milligram to be significant according to the Shalini study. Advanced renal outcome were defined as the hierarchical staging and requirement of renal replacement therapy and mortality. This is my procedure. And as for the result, in my study, today 74 patients were included, and the age is such as the male has more significant amount number, and the local inflammation is present in all of the 74 patients, and the coagulopathy occur in the 45 patients, and the AKI developed in 34 patients, and there are the 3 patients presented with shock, and DIC occur in 2 patients. And the death death occur in mortality occur in 2 patients. Mean age was 39. Age distribution of AKI in my study as the 34 patients developed AKI and 40 patients has not developed AKI in my study. And the patient are undergoing RT was in the patient 74 patients, the 12 patients had to undergo RT and 62 patients had not undergo RT. Distribution of another pie chart for the requirement of RT. 16 patients require RT and 84 patients had not require RT. In my study, the distribution of urinary K1 level is significant in the 49 patients and has not significantly raised in the 25% of the 25 patients. Today, mean K1 level was 2.54 nanogram per milligram. And the AKI, as for the subgroup, in the patient with AKI, in the today 34 patients with AKI, urinary K1 level was significantly raised in 26 patients and not significantly raised in 8 patients. In patients who had not developed AKI, there is also found that urinary K1 level, 23 patients had significantly raised AKI and 70 patients had not raised AKI, not K1 level. As for the critical criteria, in the higher critical staging, in the critical 3 staging, which is the highest critical staging, in the patient group, urinary K1 level has, or majority of patients with the higher critical 3 staging has a raised urinary K1 level, and in the critical 1 and 2 staging, 62.5% of the patients have raised K1 level, and in non-AKI group, and the 23 patients had raised AKI or K1 level. Mean urinary K1 level and critical staging, this mean level of K1 is in the critical 3 staging group. The mean urinary K1 level is significantly higher, which is 3.69, and in the critical 1 and 2 is which is mean K1 level is 2.79, and in non-AKI group, the urinary K1 level is 1.21, and which is significant high or which is statistically significant. In the patient who require RRT, in 12 patients who require RRT, the mean K1 level is also significantly higher, which is 4.27 level, and in patients who do not require RRT, and the mean urinary K1 level is 1.79, which is also statistically significant. In my discussion, as for the discussion, out of the 74 patients included in this study, 34 patients had developed AKI according to critical criteria, and 40 patients had not developed AKI. Out of the 74 patients, 49 patients had increased K1 level, and 35 patients had not had K1 level less than 1 nanogram per milligram. In 34 patients with AKI, 26 patients had increased and significant K1 level, and 8 patients did not have increased urinary K1 level. This shows that according to this result, the number of increased urinary K1 level is similar in both AKI and non-AKI group. That is not statistically not significant in pre-treated AKI. In the recent study done in India, the urinary K1 level also had in this study improved performance in pre-treated AKI in 5 patients.
but there are some factors influencing this fact because in my study, the urine are collected all after the administrations of ASP, and all the urine samples are collected within 48 hours, and time interval from the time sample and urine collection were variable among the participants. All samples are collected after administration or after at least first or ASP, and it may be due to the effect of ASP who are not developed AKI despite increased urinary Q1. There is no serial measurement or urinary Q1 level in this study. In the 80 patients who have met the criteria for higher critical staging, mostly the majority of patients had increased urinary Q1 level, and the mean urinary Q1 level in this group was significantly higher. The majority of the patients with higher AKI staging has been shown to have increased urinary Q1 level, and mean urinary Q1 level in patients with AKI are far higher than the non-AKI patient. It also found that the patient who undergo renal replacement therapy, and 35% of the patient population, and as for the conclusion, nearly half of the patients with hyperbi had communicated with AKI in this study. It was also found that there was statistically strong association between the higher AKI staging and increased urinary Q1 level. Moreover, most patients, 83.3% who undergo replacement therapy have been shown to have increased urinary Q1 level, and also high proportion of patients with above renal outcome had increased urinary Q1 level. It would be helpful to measure the urinary Q1 level in the patient with hyperbi to detect the adverse renal outcome. According to this study, the urinary Q1 level should be measured to evaluate the renal outcome of the patient. This is my reference, and thanks for the kind attention. Thank you, Yao. Thanks for your kind presentation, Dr. Chankagulwe. So we have finished all the 5 presentations. So discussion, and it is now time for a Q&A section. Q&A section will be taken care by both of us, Prof. Tinwe and Prof. myself. So the first presenter is Dr. Soumya Ao, association between the blood group, ABO blood types, and severity of the COVID-19. So, and is there any question or comments on that? So I would like to ask one question to, yes, Mama. Okay, occurrenceများတာကို risk များတယ်လို့ interpret လုပ်လို့ရပါသလားဆိုတာလေးပါဆရာရဲ့ study ထဲမှာဒီ blood group ကoccurrence ပုံများတယ်ပေါ့နော်အဲ့လို occurrence များတာကို risk များတယ်လို့သုံးလိုက်လို့ဖြစ်ပါသလားဆိုတာလေးတစ်ချက်ပါဆရာဒီဟုတ်ကဲ့ပါမေးပြီးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျကျွန်တော်တို့ဒီ study လေးကတော့လေကျွန်တော်တို့military COVID-19 ဒီ standard မှာရှိတဲ့ပေါ့နော် patient လေး428ယောက်နဲ့လုပ်လိုက်ပါတယ်ပြီးတော့လုပ်လိုက်တဲ့လူကလည်းပဲစက်တင်ဘာအောက်တိုဘာနိုဝင်ဘာပေါ့3လအတွင်းမှာရှိတဲ့ patient 428ယောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ study လုပ်လိုက်ပါတယ်တွေးတဲ့အခါမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ကO တွေပေါ့နော် O blood group O တွေကတော့ဒါ commonest အများဆုံးတွေ့ပါတယ်ဒါလို့ O အများဆုံးတွေ့ရဆိုတာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့မြန်မာ population ရလည်းပဲ blood group O က commonest ဖြစ်နေတာဖြစ်တယ်နော်ပြီးတော့ကကြာ severity ကကြတော့ပြီးတော့မှ B ပြီးတော့မှ A ကျွန်တော်တို့ကဒီ study population ကျွန်တော်တို့မြန်မာ blood group မှာရှိတဲ့ population တိုင်းပဲတွေ့နေတာကိုတွေ့ရပါတယ်တွေ့နေတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ study လေးမှာ428ယောက်မှာတွေ့နေတယ်ဒီဟာလေးကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒါလေးကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ finding result ပေါ့ညာကျွန်တော်တို့ literature မှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့လည်းပဲအခြားနိုင်ငံတွေရဲ့ study တွေမှာရော literature တွေရောမှာဆိုလို့ရှိရင် O နဲ့ non ပေါ့နော် non group O တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် O group တွေကသူတို့ကဒီ antibodies တွေပေါ့နော်ဒီခုန naturally antibody antibody ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူတို့ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ COVID-19 မှာဆိုလို့ရှိရင် low risk ဆိုတဲ့ literature လေးတွေတွေ့ပါတယ် non group O မှာလည်းပဲသူတို့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ naturally antibody ပေါ့ AB မှာဆိုလို့ရှိရင် naturally antibody AB မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ high risk ဖြစ်နေတဲ့ literature လေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုတွေ့ရပါတယ်
ကျွန်တော်တို့ဒီ group မှာတွေ့ရတာက AB မှာပို့ပြီးတော့တွေ့လိုက်ရတာက AB မှာဆိုရင် highest mortality ဖြစ်တာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ420ရောက်မှာတွေ့ရပါတယ်အဲကြောင့်မို့လဲကျွန်တော်တို့ဒီ study လေးပေါ့နော်ဟို strong ဖြစ်ဖို့အတွက်ကတော့ကျွန်တော်တို့က sample size တွေများလဲလိုမယ်ပြီးတော့လည်းပဲဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ site ကဆို set ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကဒီ military medical person တွေကိုယူထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ bias တွေရှိနိုင်တယ်အဲကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ population များနဲ့ over study တွေလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ strong evidence တွေရလာမယ်လို့တော့ကျွန်တော်တို့ထင်ပါတယ်အခုဒီ study လေးကိုပြောဖို့တော့ဒီ risk factor ဖြစ်တယ်လို့ decision ချဖို့ပြောဖို့အတွက်ကတော့ကျွန်တော်တို့တက်ကတော့အားနည်းသေးပါတယ် limitation တွေတော့ရှိပါသေးတယ်မှာကျေးဇူးတင်ပါတယ်မှာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အမေတို့မကြီးမေးပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ဟိုဆရာတော့မဟုတ်တော့ဘူးเนาะကျမဟိုဒန်ဂီကိုမေးလို့ရလားယင်ရပါတယ်မှာမေးလို့ရပါတယ်ဒန်ဂီကိုဖတ်တာတော့ဆရာထက်စော်လင်းเนาะဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့အမတို့က severity of dengue မှာ liver enzyme တွေဟိုပါပေါ့เนาะအများကြီးတက်တာပေါ့နော်အမတို့လည်းစမသိဘူးထောင်ကျော်တက်တာဟာဆိုးတယ်လို့ပြောထားပြီးသားဆိုတော့ဒီ relation ပေါ့ liver enzyme တခုတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ aspartate aminotransferase to platelet ratio လောက်ရတာကပို significant ဖြစ်သလားပေါ့ clinically apply လုပ်လို့ရှိရင် which one is better ပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါတခုတည်းစားလို့ရှိရင် ratio လောက်တာဘာအသုံးတဲ့တာလဲဆရာဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်မေးပြီးတော့ကျေးဇူးဟုတ်ကျွန်တော်တို့အရင်ကတော့ liver function test 1000ကျော်ရင်တော့သူက severe dengue ဆိုတော့အရင်ကတော့သိထားပြီးသားပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ virus တွေအကုန်တော့ hepatitis ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်တို့သူတို့ရဲ့အားတွေသူတို့နောက်ပိုင်းလေ့လာခဲ့တဲ့ thesis တွေကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတချို့က ASC တက်တယ်တချို့က ASD တက်တယ်တချို့ကြတော့လေဒီလူကြီးတွေမှာ ASC တက်တာဟို ASD ကတက်ရင်တချို့ကပိုပြီးဆိုးတယ်ပြောတယ် ASD တက်ရင်သူက bleeding တွေများတယ်ပြောတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကသူတို့နှစ်ခုပေါ့နော်ဒီသူတို့ကဒီ Chinese population Chinese ဒီတခုမှာအဲ့ Chinese population လူတွေကိုသူလေ့လာကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူက ASC ပိုတက်တာများတယ်ပို specific ဖြစ်တာများတယ် play လက်ကောင်းတဲ့ ratio ချလိုက်ရင်အဲ့ apri score ကသူက Nobel Barometer ပေါ့နော် fever 3ရက်လောက်နဲ့4ရက်လောက်နဲ့သူဒီက critical period မရောက်ခင်မှာ patient ကကိုယ့်ရှိရောက်လာတယ် OPD ရောက်လာတယ်ဆိုရင် ASC နဲ့ play လက်ကောင်းလေးကိုနေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ fatality မရှိနိုင်မှာဖြစ်ဖြစ်အချိုးချပြီးတော့ easily accessible ဖြစ်တယ် interpretation ကောင်းတယ်အဲ့ဒါသူက severity of dengue disease ကိုပို့ပြီးတော့ predict လုပ်နိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ဒီ clinical မှာအဲ့လိုမျိုးတွေ့ရတယ်ဆိုပြီးတော့သူကတော့ China study ကရေးထားတာပါအဲ့ဒါ2018ကထွက်ထားတဲ့ China study တခုမှာအဲ့ဒါနဲ့တွေ့ပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုအသုံးပြုလို့ရမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဒါ gray area တွေလည်းဖြစ်နေတော့ဒီ clinical မှာသုံးလို့ရမှာဆိုတော့ကျွန်တော် patient လေ့လာကြည့်တာပါကျွန်တော်လေ့လာပြီးတဲ့အချိန်မှာနောက်ဆုံးမှာတော့ကျွန်တော်ပြီးတဲ့အချိန်မှာပေါ့ disease statistic တွေတွက်ပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော် patient တယောက်တွေ့ပါတယ်အဲ့ကလေးလေးက16နှစ်မြောက်ကလာဆေးရုံလာတက်တယ်ဒန်ဂီနဲ့သူက short ကသူကလည်း day 3မှာ short နေတာပေါ့နော်ရှောင်းနေတာသူ့ liver function တွေကတော်တော်တက်နေပါတယ် ASC 6000နဲ့ပလေးလက်ကောက်လည်းဟိုကြာနေအဲ့ဒီ patient ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီက effective fluid replacement effective monitoring ပြီးတော့ဒီဘက်ကသူ့ paracetamol တကယ်ဒီဖြစ်နိုင်တဲ့ temperature တောက်စိတ်ရောက်နိုင်တဲ့ drug တွေမပေးဘဲနဲ့သူ့ဒီချာချာကုသလိုက်တဲ့အခါမှာတော့သူကတခြားသူကပြန်ပြီးတော့ကောင်းမွန်သွားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ clinical မှာ spray နဲ့ dengue ကိုရှင်လို့ရမယ်လို့တော့တုံးတက်မယ်လို့တော့ကျွန်တော်ယူဆပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ sample size ကနည်းနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော် community တွေမှာလည်းလေ့လာထားတာမဟုတ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုတော့တည်တည်ချာချာ utilization လုပ်လို့မရအောင်သိချာပြောလို့မရဘူးဆရာဘယ်နှစ်ယောက် study လုပ်ထားတာလဲတော့120ပါမြောက်ကလာဆေးုံထွေယူထားတာလားအင်းစိန်မှာပါအဲ့တော့ဒီမြို့နယ်လိုက်ကြည့်လိုက်ရင်တင်ငန်းညွန့်အင်းစိန်မြောက်ကလာဆိုဘယ်မြို့နယ်မှာဒီဒန်ဂင်းဖြစ်တာအများဆုံးတွေ့လဲဆရာ study တွေမှာ120ပြေးဖို့ယူလိုက်တော့ဟုတ်ပါဟုတ်ကျွန်တော်တွေ့တဲ့အချိန်မှာတော့ဒီအင်းစိန်ဘက်ကတော့အများဆုံးတွေ့ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဘက်မှာစိုက်တာရအဲ့ဒီဘက်ကအင်းစိန်ဘက်ကဒီတခြားဒီဟိုဘက်ကပတိန်ဘက်ကတက်လာဒီအေယာရီတိုင်းတက်လာတဲ့အဲ့ဒီနာကြတော့သူကတကယ်ကိုဒီထင်ပေါ်နိုင်တဲ့နေရာတွေကနေလာတော့အဲ့ဒါတွေကိုပို့ပြီးတော့တွေ့ပါတယ်တကယ်လို့များ guideline တွေပါတယ် evaluate လုပ်လို့ရှိရင်သူတို့ severity တို့ score တို့ခွဲတဲ့အခါမှာဆရာအောင်များဖိတ်ကြားရဲဆိုရင်ဆရာက guideline modification မှာဆရာတွေ့တဲ့ finding ကိုသုံးဖို့အတွက်ဆရာ suggest လုပ်ချင်လား။ဘာလို့ dengue ဆိုလည်းရေးကြည့်ရလေ TB လည်းရေးကြည့်တာပဲ dengue လည်းရေးကြည့်အခု covid လည်းရေးကြည့်တယ်လို့မျိုးလေ။ဟုတ်။ဆရာ idea လေးပြောပါဦး။ဟုတ်။အဲ့ဒီ dengue ကတော့မှဟိုသူကအရင်တော့ဒီ
ဒီ dengue ကိုတေချာဖို့ monitor မလုပ်ဘူး fluid replacement မပေးဘူးဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ mortality က 20% လောက်ရှိတယ်သူဆေးရုံတက်ပြီးတော့ဒီ mortality လုပ်မယ် treatment ပေးမယ်ဆိုတော့ 1% လောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ specific treatment တွေနဲ့ antiviral drug တွေလည်းရှိတယ်ကျွန်တော် score ကကြတော့ဒီ clinician ကိုသူကဒီဘယ်လိုလူမျိုးလို့တော့အားလီနဲ့ဆေးရုံတင်ပါလေဘယ်လိုလူမျိုးကိုကြတော့ effective regular monitoring လုပ်မှလဲဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်အသုံးတက်မယ်လို့တော့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ thesis တွေက sample size ကနည်းနေတယ် community အားလုံးကိုလည်းဖြန့်ပြီးတော့မလုပ်ထားဘူး randomized trial တွေလည်းမလုပ်ထားတဲ့အတွက် guideline တွေကိုထည့်ဖို့ဆိုတော့သိပြီးတော့မဝင်ရဘူးတော့ဖြစ်နေပါတယ် might need a larger study ပေါ့နော် area အများကြီးနဲ့လေဆေးရုံအများကြီးမှာလုပ်လိုက်လို့ရှိရင်တော့လေသိရင်သိလာမှာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် ဟုတ်လေတစ်ခုလောက်ဆက်ပြီးမေးချင်လို့ပါဆရာကိုလေဆရာရဲ့ paper မှာဆရာကလုပ်တာက you confine to the adult လို့ထင်ပါတယ်ဟုတ်လားဆရာဟုတ်ကဲ့ပါ တမန်ပြလိုက်တာ severity adult ဆိုဆရာကလေးတွေကြတော့ဆရာဘယ်လိုliterature အရဆိုရင်တော့ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်ပါလဲဆရာအဲ့ဒါတက်တက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရှာပြီးတော့ဖတ်ကြည့်ထားပါလေတန်ကြီးမလုပ်ခင်မှာသူကကလေးတွေနဲ့လူကြီးတွေရဲ့ကောက်ဆောင်ဓာတ်ကိုရှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့တော်တော်ကွဲပြားခြားနာတာကိုတွေ့ရတယ်ကလေးတွေမှာတော့ဒီနေရာပုံများတယ်လူကြီးတွေမှာတော့ plasma leakage နဲ့ organ recombinant ပုံများတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ apply ကိုတွက်ကြည့်လိုက်တော့ကျွန်တော်လူကြီးတိတက် study ဖြစ်နေတယ်ဒါလို့ကျွန်တော် internet medicine training ဝင်လာတဲ့အတွက်တော့လူကြီးတိတက်တော့ဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ thesis တွေကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့ main apply ကို average ရှာလိုက်တဲ့အခါမှာတော့ leading တွေရောဒီဘက်က organ damage တွေရော plasma leakage တွေရော severe dengue ကို predict လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ pediatric college တွေကိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီ thesis တွေကိုလုပ်ကြည့်လို့ကျွန်တော် advice လုပ်ချင်ပါတယ်ဟိုပါလေဆရာရဲ့ဒီ ratio လေးอ่ะလေဆရာရဲ့ clinical ဟို symptoms တွေကဘယ်ဟာနဲ့ relate ဖြစ်ဆုံးလဲဆရာ correlation အကောင်းဆုံးနဲ့ဆရာရှာပြီးလားဥပမာ bleeding နဲ့လား leakage နဲ့လားတပီးက plasma leakage နဲ့ပို့ပြီးတော့ correlation ပိုကောင်းပါတယ်။ E value ကလည်း less than 0.0 ဆိုအဲ့ကောင်ကပို့ပြီးတော့တုံးတက်မယ်လို့တော့အဲ့မှာကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you ဟိုဆရာကိုပဲအကုန်ဝိုင်းမင်းနေတယ်လို့တော့ဖြစ်တာပေါ့နော်ဟိုဆရာဟာလေးကစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းလို့ပါဟိုတခြားဆရာတွေလည်းကျွန်မ congratulate လုပ်တဲ့အထူးသဖြင့် heart failure တော့ risk ကို stratify လုပ်ထားပြီးတဲ့ဆရာချင်းလည်းအင်တန်ကောင်းပါတယ်သူ sample size လေးနည်းနေတဲ့ကိစ္စကတော့အများကြီးမပြောနိုင်သေးပေမဲ့ strongly မပြောနိုင်တာတွေများတယ်တချို့ကြတော့လည်း conclusive ဖြစ်နေပြီကိုယ့်ဟာကိုယ်လည်း strongly ပြောနိုင်ပေမဲ့အဲ့ဒီ sample size ကိုပဲပြန်ပြီး reference လုပ်ပြီးတော့ sample size နည်းနေသလိုတိတ်မပြောနိုင်သေးပါဘူးလို့ confidence မရှိပဲပြောသွားလေးတွေလည်းတတိထားမိတယ်တချို့ဟာလေးတွေက conclusive ဖြစ်ပါတယ်ပြောလို့ကိုရနေပြီပေမဲ့ဟိုနောက်ဆုံးတော့ sample size ကိုလာပြန်ပြောကြတာလေးတွေတတိထားမိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တခြားဆရာတွေကိုလည်းကျေးဇူး congratulate လုပ်ပါတယ်တော်တော်ကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့ဆရာ study ကတော့နည်းနည်းမိခွန်းများတဲ့ study ဖြစ်နေတာပေါ့အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဆရာကဟို statistic ကိုလေဆရာဘယ်သူကူညီပေးလဲပေါ့ဘာလို့ဆရာဟာနည်းနည်း complicated ဖြစ်တယ်လေ statistic တွေ့ရတာလေးတွေက cut off point လေးတွေလည်းရှာရတယ်ဟိုချက်ရတဲ့ parameter ဆေးတွေကလည်းများတယ်ပေါ့ variable ဆေးတွေကလည်းများတော့ဘယ်သူကူပေးပါလဲဆရာဟုတ်ကဲ့ပါမေးတာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့ဒီကူပေးတဲ့မောင်လည်းကျွန်တော်ဒီကနေပဲကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့မှာတော့မှာ professor တော်ခိုင်လေးမုံမှာသူက department of the public health ကနေမှာ professor တယောက်ပါဟုတ်ပါပြီစိတ်ချရပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့မဟုတ်ဆရာမသားဆရာတက်တယ်ဆိုရင်တော့တော်တော်လေးခက်ခဲမဲ့ကိစ္စလေးတစ်ခုလို့မြင်မိလို့ပါနော် Thank you ပါနောက်ထပ်ဆရာတယောက်ကိုမေးချင်ပါတယ် urinary kidney urinary kim 1နဲ့ဟို viber bite patient ဆရာချမ်းကိုကြားလားဆရာချမ်းကိုကြားလားချမ်းကိုမင်းကြားလားမရှိတော့ဘူးမသိဘူး MU လောက်လိုက်ရှိတယ် MU လောက်လိုက်ဆရာချမ်းကိုမကြားဘူးလား MU လောက်လိုက်အောင်ပြီမှာဟုတ်ကြားပါရဲ့ကြားဟုတ်ကျွန်တော်ဟိုဆရာအမှန်သိနေတာပါ urinary kim 1ကဒီဥစ္စာပေါ့နော်ဆရာတိုင်းနေဆိုလေဟိုသူ့ကို early marker အနေနဲ့များဆရာစဉ်းစားရတာဒါမှမဟုတ်ဘယ်ဟိုဆရာဘယ်သူနဲ့ရှင်မလဲဆရာကျွန်မတော့တိတ်နားမလဲလို့လေအဲ့တော့ဆရာတို့ AKI ရရင် patient မှာဒါအောင်မတိုင်းရင်ဗာနဲ့တိုင်းလဲဆရာဒ
ဆရာပုံမှန်ကတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ traditional ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟို urine output ကို monitor လုပ်တယ်ဟို CN creatinine ကိုကျွန်တော်ကြည့်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဟိုအဲ့ဒါကကြတော့ तू က decrease urine output နဲ့ CN creatinine ကကြတော့ patient ပေါ်လိုက်ပြီးတော့ तू က48 to 72 hour အတွင်းမှာဟိုတက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြတော့ကျွန်တော်ဟုတ်ပါတယ်အမပြောသလိုပဲ KIN1 ကို RD နဲ့မြင်လုပ်လို့ရမလားဆိုပြီးတော့ RD အနေနဲ့လုပ်ကြည့်တာပါဟုတ် RD biomarker အနေနဲ့ပေါ့ဟုတ် KIN1 ကိုမြင်စောတက်ခဲ့လို့ရှိရင်ဟို RD အနေနဲ့ AKI ပို့ပြီးတော့ predict လုပ်နိုင်မလားပေါ့အဲ့အတွက်လုပ်တာပါဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးလုပ်လိုက်တော့ဆရာဘယ်လိုမြင်သွားလဲအဲ့မှာကြကျွန်တော် design က early အတွက်ဆရာဖြစ်ဟုတ်တယ် early တက်ဆွဲထားပြီမှာတကယ်တမ်းဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဟို study မှာ non AKI မဖြစ်တဲ့လူတွေမှာလည်း KIN ကတက်သွားတယ်ဟိုမဖြစ်တဲ့လူတွေမှာလည်းတက်တယ်ပေါ့နော် proportion အဲ့ခါကျ p value ကတော့ predict လုပ်တဲ့နေရာမှာတော့ significant တော့မဖြစ်ဘူးမှာဟုတ်အဲ့လိုသွားတွေ့ပါတယ်မှာနောက်တစ်ခုကကြတော့ तू ကဘယ်လိုဖြစ်လဲတော့ဒီမှာ study တိုင်းမှာကြတော့ကျွန်တော်ကဒီမှာ KIN1 ကိုကဟိုပေါ့နော်မှာတစ်ခါပဲဟိုတစ်ချိန်နဲ့ပဲဖောက်လိုက်မိတာပေါ့ within 48 hour အတွင်းမှာဖောက်လိုက်တာ CDM မဖောက်မိဘူးတောင်းနဲ့ပောက်တဲ့အချိန်တွေမတူဘူးနောက်ပြီးတော့ ESV ထိုးပြီးမှဖောက်တာတယ်ဆိုတော့ဟိုဖြစ်နိုင်ပေါ့မှာအိန္ဒိယမှာလောက်ရတဲ့တလောကအဲ့2018 2019နိုဝင်ဘာလောက်ရတဲ့ဟာမှာတော့ तू ကအဲ့အိန္ဒိယနေ့ပိုင်းမှာ Viber ဘိုင်းမှာပဲ तू ကအဲ့ biomarker တွေအကုန်ဖောက်တာမှာ तू ကတော့ angel တွေရော cystatin C တွေရောအဲ့ဟို skin တွေရောဖောက်တာမှာအဲ့မှာလည်း KIN ကမကောက်ဘူးမှာဟုတ်အဲ့လိုတော့တွေ့ပါတယ်ဟုတ်အမတွေဟိုဆရာတို့လူငယ် researcher တွေကိုနည်းနည်းလေးပြောချင်လို့ပါအမတို့နိုင်ငံမှာ cross sectional လောက်တာတွေကတခါလေးကြိုက်ဟိုဆရာတို့လိုချင်တဲ့ aim ကို fulfill လုပ်ဖို့ကြတော့ cross sectional studies ကတိတ်အဆင်မပြေဘူးဟိုဆရာတို့ရဲ့ thesis တွေအတွက်လုပ်တယ်ဆိုတော့မှန်တယ် thesis မှာသူ့ရဲ့ time constraint ကြောင့်လုပ်တယ်ဆိုလို့ဆရာတို့ဟို clinical မှာနေတာပဲဆရာတွေတောင်းလျှောက်ကြည့်လို့ရတယ်ဆိုရင်တော့နောက်ပိုင်းမှာအဲ့ဒါလေးတွေကိုလုပ်စီချင်တာပါ continue ဟို cohort studies တွေတကယ် cohort မရှိဆရာဘာမှလုပ်သိပြောလို့မရဘူးဟုတ်ကဲ့ပါမဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့ဟိုအဖြေရလေဟိုဟုတ်ကဲ့ပါမတုံးရတာခက်တာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါကျေးဇူးပါမဆရာချမ်းကိုကလေဟောပေါ့ဘိုက်ကိုလှုပ်ထားတော့ခုနဆရာပြောထားတယ်သူကဖောက်တာတော့တစ်ခါပဲကင်မွန်းတစ်ခါပဲယူတာပေါ့နော်ဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါမဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့ခုနကမထင်တာ early renal injury ကိုသိချင်လို့မဖြစ်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီအားလုံး conclude လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဟိုပေါ့နော်အမသတိမထားမိဈေးပေါ့နော်ဈေးကြီးသလားနောက်ပြီးတော့အမတို့ကျတော့အခုဒီလောလောဆယ်ပေါ့နော်ဒီ ASV ကိုအမတို့ဘယ်လောက်ထိုးရမလဲပေါ့ဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါခါလေးများထိုးလိုက်တာဟာ creatinine တက်နှုန်းနဲ့ AKI ရနှုန်းမြန်ကြမလားပေါ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီချိန်မှာ urinary albumin လည်းကြည့်မယ် creatinine လည်းကြည့်မယ် chem လည်းကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပဲ dosing of these ASV ပေါ့အဲ့အတွက်ကိုဆရာတို့မှာဆရာရဲ့ဒီမှာမတွေ့တော့ဆရာ reference ဆိုတဲ့ data မှာတွေ့မတွေ့အဲ့ဒါလေးမှပြောပြဟုတ်အဲ့ကျွန်တော်အဲ့ reference တဲ့ data မှာတော့ဒီမှာအဲ့ ASV ဟာတော့သူကတော့ရှင်းတော့မတုတ်ထားဘူးမှာအဲ့ paper မှာတော့ကျွန်တော်ဖတ်ကြည့်လိုက်တယ်ဟိုအဲ့ဒါတော့ဒီမှာနောက်ပိုင်းတော့ future research အနေနဲ့တော့ topic အနေနဲ့တော့ရှိမယ်လို့ကျွန်တော်လည်းယုံကြည်ပါတယ်မှာနောက်ပိုင်းကျရင်တော့လေဟိုအခုဒီမှာကဟို predict မှာတော့တိတ်မတက်ပေမဲ့လေသူကကောင်းတာတော့အဲ့ဒီဘက် EKI အများမြင့်သွားတဲ့လူတွေ RD လိုတဲ့လူတွေမှာတော့သူ KIN1 ကတော့တော်တော် value ကိုတိကျတာတက်နေတာတော့တွားတွေ့ရပေါ့နော်ဒီဘက်က EKI ဝင်မဝင်မှန်းတဲ့နေရာမှာတော့သူကတော့ performance ပူပါဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ higher critical 3ဖြစ်သွားတဲ့လူတွေ RD ဝင်သွားတဲ့လူတွေ mortality ရသွားတဲ့လူတွေမှာတော့သူ့ရဲ့ KIN ကတော်တော် significant ဟိုကောင်းတဲ့လူတွေထက်ကိုပိုတက်တယ်မှာအဲ့ဒါတော့တွေ့တယ်မှာဟုတ်ဒါတော့နောက်ပိုင်းကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာဗာနဲ့သွားတူမလဲဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ထင်တာတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ MIT မှာ drop out တော်တော်ပေါ့နော်မှာနေလူမျိုးပဲနောက်ပိုင်းဟိုခုကတော့မှအမမေးတဲ့နောက်ခက်မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ဈေးကြီးလားဆိုဈေးကြီးပါတယ်မှာသူက ELISA kit နဲ့လုပ်ရတဲ့ခါကျတော့ဒီမှာELISA kit ကတော့မှ10သိန်းကျော်လောက်တော့ကျပါတယ်မှာအဲ့တော့ဟာလေအဲ့တော့အဲ့ခါကျတော့နောက်ပိုင်းတော့ကျွန်တော်ဒီ clinically တော့ available ဖြစ်ဖို့ကတော့နည်းနည်းတော့တော်တော်ကြာအောင်မယ်ထင်ပါတယ်မှာဟုတ်အဲ့ပိုင်းနေရတယ်မှာဟုတ်ကောင်းပါပြီဆရာဦးနေဝင်းတွေ့ပါတယ်ဆရာဦးနေဝင်း any comments ဆရာဦးနေဝင်းတွေ့ပါတယ် thank you ဟိုပါဆရာဆိုပတ်လီဖြေသွားတာလေးတော့ကြားလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ဆရာကကျွန်တော်ပဲနည်းနည်းလေးထပ်မေးချင်တာလေ Do you think the KIM1 as the ideal biomarker for AKI ပေါ့နော်ဆရာ and why ပေါ့အဲ့ဒါလေးနည်းနည်း discuss လုပ်ပြီးတော့ဟုတ်ပါဆရာသူကတော့လေဆရာ biomarker တွေကဆရာ9မျိုးတော့ရှိပါတယ်ဆရာအဲ AKI မှာလေ biomarker ပေးလို့တာတော့ကျွန်တော်တို့9မျိုးတော့အလွတ်တော့မရတော့ဘူးတော်တော့အဲ angel တို့ cystatin C တို့ interleukin တို့ KIN1 တို့ KIN1 တော့အဲ့တွေကတစ်ခုပေါ့နော် one of the biomarker ပေါ့ဆရာကြီးမေးသလို ID လားလို့မေးရင်တော့ ID တော့မဟုတ်သေးပါဘူးလို့ပဲဖြေပြတယ်ဆရာကြီးဟုတ်
ID တော့မဟုတ်သေးပါဘူးသူအများကြီးသူ့အတွက်တော့ဟိုအများကြီးစောင့်ကြည့်အောင်မယ်လို့ပဲမြင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်အတွက်ဆရာ ID မဟုတ်ပါဘူးလို့ဖြေရင်ဘာကြောင့်လို့ဆရာနည်းနည်းဖြည့်ဆွက်ပြီးပြောလို့ရမလား။ဒါကြောင့် ID လို့ဘာလို့ပြောလဲဆိုတော့ဆရာအခုချိန်မှာ तू ကဟိုသူ့ကို test လုပ်ဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ rapid test တွေ assay test တွေလည်းကျွန်တော်မရသေးဘူးပြီးတော့ technical အားဖြင့်လည်းခက်သေးတယ်ဒီ clinical မှာ RD decision ချဖို့ဒီ clinical decision လုပ်ဖို့တွေတော့တော်တော်လေးတော့အလန့်ဝေးနေသေးတဲ့သဘောတော့ရှိပါတယ်ဆရာဒါပေမဲ့တော့ future အတွက်တော့ဟို promise တစ်ခုရှိမယ်လို့ဒီမှာခုနအမပြောသလိုပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နောက်ပိုင်းကြာလို့ရှိရင်ဒီ coagulopathy တွေကျွန်တော်ခုနောက်ပိုင်းမှာ Viber bike ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ ESP ထိုးမထိုးဆုံးဖြတ်တဲ့အခါမှာ coagulopathy ကျွန်တော်ကြည့်တယ်ပြီး local amplification ကြည့်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာกินတာလူတွေကိုရလာမယ်လူကိုတိုင်းလို့ရလာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့ပဲ ESP ကိုမြန်ထိုးမလားကြိုထိုးမလားပို့ထိုးမလားဆိုတာတွေကတော့ဆက်လုပ်ရမယ်ကိစ္စတော့မြင်ပါတယ်ဆရာကြီးအဲ့ဒါလည်းဒီဘက်ကกินကဘယ်လောက်ဒီ commercially available ဖြစ်မလဲရယ် rapid ဘယ်လောက်မြန်ဖြစ်မလဲ reliable ဖြစ်မလဲဆိုတာတွေကတော့စောင့်ကြည့်ရအောင်ပါဆရာကျွန်တော်တို့အဲ့လိုထင်ပါတယ် Okay, thank you Madam Chair ဆရာကျော်စီသူတခုတော့မေးချင်တယ်ပေါ့နော်vitamin D status ကတော့လေ treatment ဘိုင်းဆိုင်ရာဆိုလို့ရှိရင်တော့ insufficiency stick ကနေတော့ replacement ကိုစတာပေါ့နော်အဲ့တော့ why don't you include such a patient with the vitamin D insufficiency ဟုတ်ကဲ့ပါအမဟိုဟာဒီကျွန်တော်တို့ဒီကstudy period မှာပါတဲ့ patient တွေအကုန် study period တွေမကဘူးပေါ့နော်ပုံမှန်ကျွန်တော်တို့တွေ့နေကြတဲ့ diabetes patient ကိုဒီ eye ကိုပါ consult လုပ်ပြီးတော့ treatment ယူနေတဲ့ laser photocoagulopathy ပဲအတွက် laser coagulation ပဲယူထားအဲ့ cent ယူထားတဲ့ patient ပဲဖြစ်ဖြစ်VEGF ထိုးရတဲ့ဒီဟို diabetic retinopathy patient ပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့က vitamin D တွေမဖောက်ထားကြဘူးခင်ဗျအဲ့ခါကျတော့တန်းပြီးတော့ vitamin D deficient ရှိတဲ့သူဆိုပြီးတော့ယူလို့တော့မရဘူးကျွန်တော် study period မှာဒီ exclusion inclusion criteria အရာနောက်ဆုံး fundoscopy confirmed by ဒီ retina photograph နဲ့လုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာ diabetic retinopathy patient ရှိတဲ့လူတွေမှာမှကျွန်တော် protocol အရာ vitamin D စစ်လိုက်တဲ့အခါမှာsevere ဖြစ်တဲ့ diabetic retinopathy patient ဖြစ်လေ vitamin D နည်းလေဆိုတာကိုတွေ့တာပါမှဟုတ်ကြိုပြီးတော့ငကိုတွေကမှအဲ့diabetes patient တော့၎င်း diabetic retinopathy patient including ဒီeye ophthalmologic consultation ယူနေတဲ့ patient တွေကစာဖောက်ထားတာမရှိတော့မှဟုတ် protocol အရာကြမှာပဲကျွန်တော်တို့စစ်ဖြစ်ပါတယ် Thank you. So any more question? Domaji, any more question or Dr. Chu? တော့ဆိုတော့မရှိတော့ပါဘူးဟိုပါပဲအလုံးတော့ researcher စီကိုဟိုပါပဲ congratulate လုပ်ပါတယ်ကျွန်မဆိုင်ကိုပြောတာနော်ဟိုကျေးဇူးလည်းတင်ပါတယ် interesting topic တွေပါဟိုတော်တော်များများတော့အမတို့ကဒီဘက်ဖတ်တဲ့ထဲမှာပါလို့တော်တော်ပုတ်ကြည့်အောင်ဖတ်တော့ဖတ်တာပြီးတာ The most searched tap dancer in America is Tony Award winner မေးစရာမရှိဘူးဆိုရင်တော့ဥစားဆရာဆုံးမအောင်တခုတော့မေးချင်တယ်နည်းနည်းလေးစိတ်ဝင်စားတယ်ဟုတ်ကဲ့ပေါ့နော် blood group B carries a high risk of having the COVID-19 infection but the mortality rate was quite high in blood group A and B in your study is there any explanation for that ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်ရဲ့သူတို့ပေါ့နော် AB မှာဘာဖြစ်လို့ mortality တွေများလာတယ်လို့သူ hypothesis မို့ mechanism လေးနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရှင်းရပါမယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ AB မှာဆိုလို့ရှိရင် AB group မှာကျတော့ဒီ natural antibody ခုန anti-A antibodies တွေကမပါဘူးများ။ပါတဲ့ခြားသူကပါလဲဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီ hypothesis mechanism မှာဆိုရင် anti-A anti-B antibodies တွေကဒီ coronavirus ရဲ့ဒီ spike protein နဲ့ရောပြီးပြောတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့ receptor ACE2 receptor တွေရောဒီက potentially block လုပ်တယ်လို့ဒါ hypothesis mechanism လေးတွေကပြောပါတယ်အဲ့ဒီချက်အောင်မယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ AB မှာဆိုရှင်ဒီ virus က O နဲ့ရှင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်တခြား group တွေနဲ့ non O တွေနဲ့ရှင်မယ်ဆိုရှင် O လိုနေရာမျိုးမှာဒီ anti-A anti-B နှစ်ခုစလုံးပါနေတဲ့လူနဲ့ရှင်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရှင်သူက virus ကဒီ non O တွေမှာဆိုရှင် virus ကဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ cell တွေကိုဝင်မှုတကွာ chance ပိုများတယ်ပိုပြီးတော့ဒီ AB နဲ့တခြား non O group တွေကတော့ဒါတိုက်နိုင်တဲ့ chance က O တက်ဆိုင်နေတယ်ဆိုတော့ဒီ hypothesis mechanism ကြီးနဲ့ကျွန်တော်တော့အဖြေကြားချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့နောက်တစ်ခုကကြတော့မှဟိုပေါ့ဒီ O တွေနဲ့ non O တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ literature မှာပြောထားတာကကြတော့ O တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ bone marrow brand factor နဲ့ထပ်ပြီးတော့ရှင်းပါတယ်
voluntary band factor နဲ့ဘယ်လိုရှင်းလဲဆို genome wide association study တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ O group တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ voluntary band factor က 25% လို့နည်းတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒီ non O တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ voluntary band factor တွေကပို့ပြီးတော့ဒီ O တွေတက်ဆိုင်သူကများနေအောင်တွေ့ရပါတယ်ဒီချက်ကြောင့်လည်းပဲဒါဒီ non O တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုဂလူပတ်တီတွေဖြစ်သလားပေါ့ကျွန်တော်တို့က COVID-19 patient တွေမှာဆိုရင်ဒါကိုဂလူပတ်တီဆိုတာတကယ်ဟိုဒီcommon ဒီပေါ့နော်issue ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီ non O တွေမှာ severe တွေဖြစ်နေတယ် mortality ဖြစ်နေလားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာလေးကြောင့်စဉ်းစားရင်းနဲ့လောက်ရဖြစ်ပါတယ်မှာဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုဖြေချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့နည်းနည်းလေးထပ်ပြီးတော့ပြောအောင်လေဒီ blood group ဆရာလောက်ထားတဲ့ဟိုမှာဒီ blood group study population မှာဒီ blood group distribution က normal distribution နဲ့ကိုတကယ် significantly different ဖြစ်ရလား normal တို့ဆရာတို့ blood group incidence လေဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီ normal နဲ့ကိုဒီဆရာရဲ့ study population ဟိုနဲ့ကိုကျွန်တော်ဒီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ normal population မှာတွေ့ရတဲ့ black group population နဲ့ကျွန်တော်တို့ study မှာအခု428ယောက်မှာလုပ်တဲ့ဒီ study မှာတွေ့ရတဲ့ population တွေကတွေ့ရတဲ့နှုန်းတွေကတူနေအောင်တွေ့ရပါတယ် black group O တွေကအများဆုံးတွေ့ရတယ် AB တွေက lowest percentage ဖြစ်တယ်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ study မှာလည်းအဲ့တိုင်းပဲတွေ့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့similar အတူတူပဲပေါ့နော်ဒီအတူတူတွေ့နေရအောင်တွေ့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ428ယောက်မှာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ thank you ပါဆရာဟုတ်ကဲ့Okay ကျမဒေါက်တာဇော်ဝိုင်းကိုကျမမေးချင်လို့ပါဆရာရှိမယ်နဲ့တူတယ်နော်ဆရာဆရာဒီအခုဒီဆရာတို့ရဲ့ outpatient heart failure clinic မှာဒီ study လေးတွေလုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆရာ mortality associated ဖြစ်တဲ့ factor တွေတွေ့ပြီပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ဆရာတို့လေ how can you improve the outcome of patient with heart failure ဘလူတွေများတူ heart failure patient တွေကတော်တော်များတယ်ပေါ့နော်ဆရာဒီ study လေးလုပ်လိုက်တော့ဆရာဘလူများ improve လုပ်မလဲပေါ့အခု heart failure clinic ကရန်ကုန်နဲ့ monthly မှာပဲရှိတယ်ပေါ့နော်ဆရာတို့ရဲ့ plan လေးပါသိချင်လို့ပါဆရာဟုတ်မှာကျေးဇူးပါမှာဒီမှာဒီ mortality နဲ့အောင်လို့အခါကျတော့ခုဒီ heart failure clinic ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကကြတော့မှသူက guideline directed medical therapy ကိုကျွန်တော်တို့ကဥပမာဆေးရုံဆင်းသွားတယ်ထားပါတော့ဆေးရုံဆင်းသွားပြီး ACI ဆိုရင်ဟိုစပေးကစားတော့အများကြီးပေးလို့မရအောင်ထုံးစံတိုင်းပဲ 2.5 BD ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ heart failure clinic ရဲ့ရွယ်ချက်ကအဲ့ဒါဒီသူ့မှာ target dose ရှိတယ်အဲ့ target dose ဆိုရောက်သွားဖို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကကြတော့ mortality rate နည်းဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ target dose ဆိုရောက်အောင်သွားရမယ်ပေါ့နော်အခုဒီ study မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက ACI တို့ဘာလို့ကတော့ target dose ကတော်တော်များများရောက်တယ်မှာရောက်တဲ့အခါကျတော့ဒီထက်ပိုသွားပြီ moderate ကဒီထက်ပိုနေမှာပေါ့အဲ့တော့စောတော့အမတယောက်မေးသွားတာလေကျွန်တော်အမတယောက်ကမေးသလိုတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့လေဒီတိုင်းပြောသွားတာတစ်ချက်တော့ရှိတယ်အဲ့တော့အမကျွန်တော် slide share လုပ်လို့ရပါလားမသိဘူးเนาะတစ်ချက်ပါတယ်ဆရာရပါတယ်ဟိုပေါ့ကျွန်တော်ရေးတဲ့ limitation ကတော့ဟိုလိုမျိုးတော့ဟိုလိုဒီတိုင်းရေးနေကြမှုရေးတာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒီကျွန်တော် limitation နဲ့မှာအဲ့တော့ study site ကဘာဖြစ်လို့ဖြစ်ရအောင်ဆိုတာကကျတော့ for example အမဒီမှာတစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ beta blocker လို့ဟာမျိုးပေါ့နော်မှာ beta blocker လို့ဆိုတော့သူကestimate point ကတော့ဒီမှာ OR value က 0.6 ပဲသူကလည်းဒါဒီဟို mortality ကိုကျနိုင်တယ်ပေါ့ဒါမှမဟုတ်သို့တော့ဒီ CI value ကမှ1ကိုဖြတ်နေတာပါ1ကိုဖြတ်နေတာဆိုတော့ကြတော့ဟို clinically က significant မဖြစ်ဘူးပေါ့တချို့ကကြတော့ P value က significant ဖြစ်ပေစီကျွန်တော်ဟို slide တခြား other ဟိုတယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါဝေဖန်မှုတော့တိတ်မကောင်းနေတယ်ဟို P value မှာ significant ဖြစ်တာဒါပေမဲ့ CI မှာ1ကိုဖြတ်နေတာတခုတွေးလိုက်တယ်ပေါ့ကျွန်တော်ဟာရတော့မဟုတ်အဲ့ဒါမျိုးက significant မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ beta blocker ဆိုလဲအဲ့လိုပဲမှာ तू ကဒီ CI value က1ကိုတကယ်လို့များဒီ sample size ဆိုဒီထက်ပိုများလာမယ်ဆိုလို့ရှိရင် significant ဖြစ်လာနိုင်တဲ့အကြောင်းရှိရပေါ့နောက်တစ်ခု limitation တွေကမှာကျွန်တော် limitation ထဲမှာဟိုက loss follow up ဆိုတာပါတယ်မှာဒီ loss follow up ကလည်းပဲမှာကျွန်တော်လည်းတက်နိုင်တဲ့လောက်တော့ဟိုရော့အောင်လို့တော့လုပ်တယ်လူနာတွေဖုန်းနံပါတ်တွေယူထားတယ်လိပ်စာတွေယူထားတယ်လိုက်တယ်အဲ့လို့လက်တွေ့ကြတော့တအားကြီးမလွယ်ကူလာဘူးမှာဖုန်းတွေကကျွန်တော်တို့ဖုန်းတွေပေးထားတယ်ဟိုဖုန်းနံပါတ်ပေးဒါမှမဟုတ်သို့တော့
ဒီဖုန်းနံပါတ်တွေကဟိုအကြောင်းမျိုးကြောင့်တို့ကပြပြောက်တာတို့ရောင်းပြတာတို့နောက်ကလိုက်လို့မရတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့မှာရေးထားတာမှာ loss follow က significant ဖြစ်တယ်မှာကျွန်တော်ဟိုပါဆိုလို့ရှိရင်ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ loss follow ကမှသူက30လောက်ရှိတယ်ပါဒါဟိုပါပေါ့ very important loss follow up ပါဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီသေတာမှာ16ယောက်ပဲသေတာဆိုတော့လေဒါကဒီဟိုပါပဲမှာ loss follow up ကဒါအရေးကြီးတဲ့ loss follow up ပဲကျွန်တော်တို့ဒီပျောက်သွားတဲ့30ရာသေသွားတဲ့ထဲပါသလားဒါမှမဟုတ်ရှင်သွားတဲ့ထဲပါလားမပြောတတ်ဘူးဒီပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ study result ပေါ်မှာ attract ဖြစ်နိုင်ပါတယ်မှာဟုတ်အမပြောမေးတဲ့မေးခွန်းပြန်ချောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ mortality rate တွေနေတဲ့ပို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ ACI တို့ဒီ guideline directed medical therapy ပေးရုံနဲ့လည်းမရဘူးပေါ့နော်သူကတော့ study တွေအရကတော့သူကဒီ targeted dose 50% အောက်ဆိုလို့ရှိရင် mortality benefit ကမရဘူးပြောတယ်အဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က mortality benefit ရဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် more than 50% target dose ဖြစ်ရမှာအဲ့ဒါ heart failure clinic ရဲ့ရွယ်ချက်ကလည်းအဲ့ဒါပါကျေးဇူးပါမှာဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒေါက်တာဇော်ဝိုင်းဖြည့်ဆိုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျမတို့ဒီ session ကလည်းမရှိတော့လို့တော့ပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတစ်ချက်လေးပါဆရာဇော်ဝမ်းကိုပြောချင်တာဆရာရဲ့ဟို paper က inter ကောင်းပါတယ်ဆရာ conclusion ဆွဲထားတာတွေကိုလည်းဆရာ statistic ကို well versed ဖြစ်တယ်လို့တွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒီ1ကိုဖြတ်သွားတာတို့ significant level တွေကိုဆရာပြောတာတွေလည်းကျေနပ်ပါတယ်တချို့ study ဆိုတာကဆရာရဲ့ study ကိုရည်ရွယ်ရေးမဟုတ်ပါဘူးလို့เนาะဆရာ study ကောင်းပါတယ် sample size နည်းနေတာကိုဆရာ commit လုပ်တာလည်းမှန်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ပါမကျေးဇူးပါမဟုတ်ကဲ့ပါမsorry ပါဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါမအခုချိန်လဲပြည့်သွားပြီပေါ့နော်အဲကြောင့်ကျမတော့ဟိုဒီ section ကို end လုပ်ဖို့ပဲဟိုကျမ announce လုပ်ပါမယ်ပေါ့now we have time to end this program thank you very much for all the presenter and judges and audience for making this symposium very lively and active. And I would like to thank to organizing committee of MMA and IT group as well. And now our paper presentation program is successfully ended. Thank you very much. Academic committee. ဟုတ်ပါတယ်ဒေါ်မမကြီး including ဒေါ်မမ